enhloko isihla ezindevini zika-Aroni, isihla iyemqukumbelweni wengubo zakhe, kunjengombethe waseHemoni ohla phezu kwentaba zeZiyoni, ngokuba kulapho uYehova wabeka ithamsanqa, ukudliwa kobomi kude kube ngunaphakade. Sidulula ke lenkonzo zigildas 106 emaculweni wethu, ikhulu linesithandathu. Phakamisa iingcinga zethu, moya oyingcwele, sikhumbule izenzo zakho, sizishumayele. Leya mini wehla ngayo mayiphindwe kuthi, uze lo mlilo wakho uwe apha kuthi. Chukumisa iilwimi zethu zikushumayele, tshisa neentliziyo zethu sizithandazele. Ukufezwa kwamadinga sikulinda apha, yihla moya oyingcwele usebenze apha. Yiza uxela isaqhwithi uzalise indawo, size siva amandla akho kwanokwenza kwakho. Sinxamela ukuhla kwakho moya oyingcwele, yiva umthandazo wethu uze usihlele. Sawuvuma ke liculo lithi xa liyawusithela, sicele ke uSister Nyaka waseNonxeba athi kuThixo, silapha ngobu busuku.
Amen.